Nugui man kada narok o mangpili tabuk social media platform o mangpili je heno viral ungjak tei ang tui feke nongni bagui o viral video ni mangpili video ni screen o norok viral mangpili o nugui mankana je sabo viral ungnai bo nung ang hai jonosadharon ya bo wngkha khoroksa high rank ni police officer norok sade mano uchungkha sabo o police officer hinui bo jagani hinui hingke ang sai khwnarokno. O officer wngkha je viral wngnai tabuk social media o bwrwi twiwi amo bo kaisa bini office ni room o norok saimano uchungjak bo sabo bo wngkha 1993 batch ni IPS officer hinui saimangkha tai bini mung Ramchandra Rao hinui saimangkha bo Karnatak ni DGP hinui bo saimangkha amsuk high rank kotorni police officer ni si tabuk social media o mwtui hai hamya tongmung ni mangpili kasaui phaio nukha khe belai no lachima sijak mangpili tabuk mobile ni joto screen no o mangpili kasaui phaijak. Jung sal burum burum uram bwrwi rok ni romfre phaijakmano nugo jung afuru hwno police rok tamo thuide tongkha hinui police rok tamo amoni twiwi yapri seya hinui tabuk hwnkhe kaisa police officer DGP rank ni police ni se mwtui hai tongmung hamya ni mangpili kasaui phaisio. Yang o DGP simi viral wngya sanani thangkhai bini nukhungo bini kaisa sotili beti tongo sinimung hwnkhe south industry ni heroine hinui sinijago kintu KARNATAKA hwnkhe belai no hamya bini bwsajuk bo kaisa mwtui haino social media o viral wngkha viral wngmani karon ukologo hwnkhe smuggler khaiui rangchok khogui father hao smuggler khaina thangtini no bini bwsajuk hwnkhe airport o police rok bai romjakha mwtui hai mangpili bini bwsajuk ni khe kasui phaikya koyekma swkang kintu tabuk hwnkhe bini o buphani se mangpili kasui phaisio omo bo office room o office time o bwrwi no twiwi police ni bardi chumui mwtui hai mangpili kasaui phaikya lachima hingsijak mangpili nukha khai hingka khe o mangpili rok kasui phaimani pore hingkhe police officer kotor desh no surokkha rwnai rok ni se mwtui hai mangpili kasui phaio hingkhe o ha kotor hao barot hao bwrwi rok no tei sabo surokkha rwbai sinani belai no uananani amoni bagui chini barot hai ha kotor o sal burum burum bwrwi rok no romphraimani bwrwi rok ni prote nojor hamya wngmani nojor chikon uansukmani mwtui hai rok mangpili rok kasui phaio police officer kotor ni se mwtui hai mangpili kasui phaio hingkhe ba norok le o mangpili nungmani pore tamo uansuk kisa comment khe sadi tai paithago amsa kok saui ang ani video no ma pari sinai norok jodi no ani channel o chajakha like subscribe share khai mwtui hai tebo katal video rok manani bagui. ಏನ್ ಹೇಳಿ ಬಯಸ್ತಾರೆ ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಅಡ್ವೊಕೇಟ್ ಮಾತಾಡಿ ನಾವು ಕ್ರಮ ತಗೊಳ್ತೀವಿ. ನಮಗೆ ಶಾಕಿಂಗ್ ಇಟ್ಸ್ ಆಲ್ ಫ್ಯಾಬ್ರಿಕೇಟೆಡ್ ಸುಳ್ಳು ಇದು ಆ ವಿಡಿಯೋ ಎಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು.